Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kuneku ndiye kufika kwa mlendo olemekezeka kuno ku Neno South. Mlendo olemekezeka kuno ndi olemekezeka Mai Mary Tom Navicha MP amenenso ndi National Women Director kuchipani cha Democratic Progressive Party. Ndipo kuno kwafika kamu la wanthu aiwa asanafike amene anafika kuyambirira kuno ndi wamayi chigawo chino chakumwera amene ndi olemekezeka Mai Maria Mainja. Kuno kwafika chikhamu chochuluka cha azimayi amene afika kuzakhala nawo pa mkumano umenewo. Kuno tikhati kupasirani satane wa zonse mene zikhalire kuno ku Neno South kumene kukuchitika mkumano wa amayi amene wawa tsiku la lero kuno boma la Neno. Ndipo awa ndi Shadow MP amene alandira Mai Mary Tom Navicha kuno ku Neno South. Akuno ndi Mutani Mutani ndi amene anawina pa ma primary amene wa Mai Mutani Tambala ndi amene anakhulupiriridwa ndi ma delegates chipani cha Democratic Progressive kuno ku Neno. Afrikanso maiwa Afrika ndi Shadow MP aku Cholo Goliath amene ndi olemekezeka Mai Maureen na Mwali. Mai Maureen na Mwali ndi amene akuoneka mkanimamo cha katikatimo amenenso akupasira moni ndi Mai Maria Mainja amene ndi wamkulu wa amayi chigawo chino chakumwera. Kuno muli ndine Robert Mukoli amene ndikupatsirani satane wa zonse zimene zikhali zikuchitika kuno ku Neno South. Mai kuchipani cha Democratic Progressive Party lero mwafika kuno ku Neno South. Kuno atenda wanjenso umene mwadzanawo kuno ku Neno South siku la lero. Tikuimba bengoma kukumbutsana amayi kunena kuti 16 September akuyandikira ali pafupi kwambiri. Ndipo pamene tikuyandikira ku date limeneli kukumbutsana zokavotera Profesa Arthur Mutharika amene ali mpulumutsi wa dziko lino, amene abweretse kusintha, amene akonze zinthu zimene zaonongeka, amene amangepo mphumuka, amene adyetse anjala, amene aveke aumphawi, amene atonthoze misozi ya Malawi ochuluka, amene akulira kuzipha chifukwa cha mavuto amene tikudusa pansi pa ulamuliro wa boma la Chakwera. Mukuyankhula kwanu munafotokoza kuti masunzumira ena ma manifesto amene profesa akupanga padakali mano mwasimikizira mafomu kuti muli katundu osiyanasiyana manifesto amene mukupanga mafomu muna mukati petulire zina zotani zimene zili manifesto a profesa amene. Monga mmodzi amene ndili nawo mu komiti yaikulu ndasuzumira mu manifesto imene muli zinthu zokoma kwambiri zokomera mtundu wa Malawi. Ndipo tsiku likubwera limene mtsogoleri wa chipani cha DPP aulule manifesto amene wa mtundu wa Malawi. Ndipo ndikukhulupirira kuti tsiku limeneli Amalawi onse kuchoka kusanje mpaka kuchitipa azakhala akuvina kusangalala kudikirira 16 September kuti akwane msanga. Akanakhala masiku amakokedwa tikadakoka kuti profesa ayambire kugwira ntchito. Ndipo ndikutsimikiza kuti manifesto imeneyi muli fundo zambiri zokomera amayi, mavuto amene amayi akumana nawo ayankhidwa
ayankidwa manifesto imeneyi. Mavuto amene anakumana nawo, mavuto amene anthu okayamba akumana nawo, mavuto amene anthu akumala akukumana nawo ayankidwa mavuto amenewa. Mavuto amene ma civil servants akukumana nawo akuyankhidwa manifesto imeneyi. Mavuto ambiri amene mtundu wa Malawi kuchoka kumapeto mpaka kumapeto kwa dziko amene akumana nawo ayankidwa manifesto imeneyi. Mkulu ameneyi ni mkulu wodabwitsa kwambiri, ni president yekhayo amene amayika chidwi pa mavuto athu, ni president yekhayo amene amakhuzika ndi kusakasaka kupeza solution ya mavuto amene anthu amene akumana nawo. Ine ndili ndi chiyembekezo kulera kuti Profesa Arthur Peter Mutharika atonthoza mitima yosweka. Ndili ndi chiyembekezo kuti Profesa Arthur Peter Mutharika apukuta misozi ya azimayi amene alosweka mtima chifukwa cha mavuto amene akumana nawo. President Arthur Peter Mutharika akubwera ndi liwu la chiyembekezo, akubwera ndi ntchito zake za chiyembekezo zopereka chiyembekezo ku mtundu wa Malawi. Chitsogolo ku directorate ya amayi imene amaplani ena ndotani kuchokera pano. Kupita chitsogolo chili ndi ntchito yayikulu choyambirira tikuonetsetsa kuti amayi onse amene awina mchipani cha DPP, amayi onse amene akapezeke ku nyumba ya malamulo, komanso tikuonetsetsa kuti amayi amene awina ngati ma ward councillors, amayi onsewa pasapezeke mmodzi woluza akapezeke ku makhanso. Cholinga chathu tikufuna tinene kuti mavuto amene amayi amakumana nawo sangayankhulidwe popanda amayi aini ake. Amayi aini ake akhale patsogolo ndazikanena zimene amayi amakumana nazo. Ndichifukwa chake tikuyenda nsanje mpaka Chitipa, tili ndi misonkhano phase 1, tili ndi misonkhano 50 imene tikuyenda kwa mzimayi aliyense amene wapambana pa ndime ya Chipulula, ndipo tikukalimbikitsa kuti amayi amene awine anyamuke ndi mphamvu kukonzekera kusegula kwa kampeni. Komanso tili ndi ndondomeko zambiri ngati kuwaphunzitsa amayiwa kayankhulidwe, mmene angachezere ndi atola nkhani, mmene angayankhulire m'misonkhano, mmenenso tingapezere chuma, campaign materials zonsezo amayi watikhala nawo pansi tiaonesere zonse zimene takonzera. Mayi wa DPP ni mayi wotsogola, palibe mayi mmodzi amene wawina primary amene atasapezeke ku nyumba ya malamulo. Onse amene awina ma primary tikupita nawo ku parliament kuti akagwire ntchito yothandiza Profesa Arthur Peter Mutharika. Ine pamodzi ndi anzanga mayi Mayinja kuno kumwera, komanso pamodzi ndi mayi Kandewu chigawo chakummawa, pamodzi ndi mayi Kunje chigawo chapakati, osayiwala mayi Manyongo chigawo chakumpoto, ngati madirekta amayi ndagwirana manja kuonesesa kuti amayi onse awa apite ku parliament, kuonesesa kuti Profesa Arthur Peter Mutharika pa 16 September awine, atenge dziko, aphule Malawi pamodzi. Nathokoza kwambiri mkulu wa mayi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.